TTAADC ni headquarter ganao Bengali school kotor wngkha Janmajoy Nagar High Secondary School. Jirania Radhapur rwngnok thanani bisingo khopjaknai o rwngnok belaino kwcham. 1942 bisio chengwi rijakmani. Tabukbo 200 jona hai rwng swrwngnaino twino amchaini lukurok poriwi tongphano, phiyaba phwrwngnai tongo khorok 14. O khorok 14 phwrwngnairokni bisingo khoroksabo English phwrwngnai kwrwi. Obono karibo haino hai rwngnokni bekhrep bo haino jai jai khe swnamjakyani bagwi rwngnokni tongkhor hai khe ba belaino sitrawi tongkhor hai hwnwino kwrak salo rwngnokni halok naitwi thangwi sogwikha 12 Takarjolani MLA Biswajit Koloi. Logio tongkha Adush Debbarmano khobwi kubuni adongrok. আমরা এই অবস্থা। Tini haini hai chwng kisa school visit o phailaikha. Chini obo Janmajoy Nagar High Secondary School tabuk. Actually mo san thangkhe belai kwcham school. Chini yang amchaio 1942 o school chengjakmani. Uansuk naidi chini yang area o koita school tongna aphuru. Mane Bharat sadhinota wngnani swkang simi o school tong. Hwnkhe tini phaini phaikha chwng haini o jaga o school to upgrade wngkha thik ase, higher secondary wngkha. Kintu oro phai nuk phaikha school ni kuno mane infrastructure mane almost zero hinwi mano chwng. Karon ekta higher secondary school no thaka khe bini common room tongna nangnai, bini staff room tongna nangnai, headmaster ni room alada tongna nangnai, thik babe bini infrastructure kaham khe, karon chwng nai naidi san thaka chini ADC area o mohai mohai condition nuk phaikha. Tini jodi ADC under ni phataro jotogula higher secondary school tongo, norok nukna building tin tala, char tala, ekdom kaham kaham school. Ah jagao kaham facility mano. Kintu ADC area jokhon phai hapaikha higher secondary school porjonto tini norok nukna o jagao tamoni sanai ang nugwi uanasukha. School ni je infrastructure, bini room, bini table, furniture, kunu phano kwrwi. Hwnkhe chwng tamo thwimano actually, chwng asole chwng sana thangkha khe saimano je total o jagao ang to ma sao bar bar no, o Tipra hao sudu Tiprasano deprive khainani bagwino sorkar chalok tongo hai ma tongo. Karon chwng nugo je jagao Tiprasani phataro jeta non Tiprasa tongo, ah jaga jotono building kaham kaham, school teacher kwbang wngnai, nini tamo hwnai bono school kaham wngnai, twini bebostha kaham wngnai. Kintu chini o Janmajoy Nagar school o, o Khumulwng bai Agartala bisi chaliya. Khumulwng ni main town o se hinwi mano chwng obo. Just 1-1.5 kilometer ni lama o se. O condition wngkha khe parani amchaio tei bom hai condition wngkha. Ar chwng tei khe nuk phaikha o jaga o chini block ni hoito kisu repairing rohorjak. Ar je samung khai tongo abo belai nunnotomo samung ekdom. Je samung tamoni sanai bono bini ceiling kunu phano kwrwi, nini tin swlaijak tongmani thik khe swlaijakya. Hwnkhe oro kuno information kwrwi, just biyani phatarno phai tang phaikha thangkha omo hai condition tongo. Tai khe chwng nukha o jaga o chini science building just tamni bono 1 bosor rok sikhuna. 1 bosor kaya khuna. Bisi election swkang budi ka samung complete wngkhana. Ka samung complete wngmani 2-2.5 mas bani tabo building phatijak no nukha na. Ha? Mane total sana thangkha hwnkhe je jaga o chini Tiprasani area hwnkhe Actually, aro ang naimani just kaisa nukmani, prosason bo haini belai kheno dayi o jaga o. Je line department rok, borok icha mote phai phai khai phaio, ayusong rihor contractor agency nao, tender rio, jar jar muchungtwi tang kwlang thango, on locality bai kunu bani consult kwrwi, sakai borok kunu khwnaya, borok borok tang kwlang thango. Tini same condition ang bagwino je oroni wiring, je tabuk tamo hwnwi bono repairing cholwi tongmani same condition. Chwng oro nuk phaikha, kunu local communication kwrwi, borok borok muchung tangwi thango, oro tamo wngna nang, tamo wngna nangya borok tei kunu saya. Hwnkhe tamo wngna nangya borok tei kunu saya. Hwnkhe omo hai ekta chwng nukha, taksi yango building kotorma tongo. Omo building simi tang kwlang thangkha. Phiya bai handover khaiwi no iko school no nukha na Jonmojoy Nagar Boys Hostel swijak. Aswk building kahama, omono puini tabo use khaijak kha rok. Ha? Phatai kwlwk thangkha. Ha, phatai kwlwk thangkha aswk condition. 15 bosor bai se phatai kwlwk thangkha, mane o bini infrastructure bro tam rikha na. Kaje chwng oro mudda kotha kaisa nugo jeta Tiprasa area o kunu dino develop naiya, obono tini srai srai nugwi. Hwnkhe tabuk saka chini headmaster sono o koyekta chwng oro bochona aro phaimani yagulo borokno yaphar paikha. Borokni English teacher tabuk jora higher secondary school thik ase, kintu English PGT kaisa phano kwrwi. Omo wngwi da man sala. English teacher khoroksa phano kwrwi PGT. Hwnkhe oro chwng nugo kwbangma chini tamo hwnwi bono borok nukha chini o tin part de tin rok kwrwi. Hwnkhe bini chini tamo hwnwi bono common room rok kwrwi, omono borok chwngno rikha specially. Ta kaisa tongo o jaga o Bidya Jyoti ni kok. School no bahai khe Bidya Jyoti transfer khaima. Asole o Belbari block, Belbari block o kainwi ni school, kaisa ni school tongo, kwnwi school tongo, Jirania Khola bai obo. Hwnkhe omono kaisa bai se tabuk jora Bidya Jyoti twlangjakya. Kintu kwbangma nukha chwng, jeta bukung bukung kolok rokni wansani area hwnkha hwnkhe Bidya Jyoti nangjak nangjak school bai gana gana phunuk Bidya Jyoti khai tongo borok, borokni infrastructure ni bagwi, borokni cherokni development khainani bagwi. Kintu chini borokni development bai kintu tabuk jora kunu wansukjakya, obono srai srai nugo chwng. Abono ang sanai, manoniyo chini Sikha Montri, Tripura Rajyoni, Government of Tripura ni, mo jodi daki daki solution khaiya hwnkha hwnkhe, chwng kintu chup tongglak, Bidhan Sabha o ang kok tisanai, ebong thangnai o chwng kok tisaka, karon Tiprasa area kunu education ni kunu system kwrwi, kunu development ni chwng tabuk jora chwng maya wngwi tongo. Ang bagwi chwng jesa khe phano protest khainai oboni against o, ar Bidhan Sabha ma sujok mankhe chwng o hai school rokni je ADC area ni twi ma nangya, school kaham kwrwi, teacher kwrwi, omono chwng twi salainai. Hambai. O Jonmojoy Nagar area ni chini MLA tini school visit khaikha. Bo almost school ni bisingni tai phatani bebak no naikha. Tei chwng bo bai school bahai khe kaham khe cholina hwnkhe tamo tamo tongna nang abo rok twi chwng salaikha. Tei aboni bisingo koyekta ullekjogyo chwng chini demand chwng bono rwkha. Oborokno bo naikha tei bibechona khlainai, tei oroni je samung choli tongmani omo dakti dakti painani bagwi nai tei obo quality samung kaham kheno paithang hinwi nai bo oroni jara samung khainai kormokorta rok bai bo salaikha. Teacher koijon no tong? Chwng oro teacher tongo 14 jon. Aboni bisingo chini English teacher kwrwi, chwng English teacher mankhe belai kheno ham. Student khe bwswk rok tong? Student prai 200. 200 tongo, 14 jon ase teacher. Koita stream tongo? Oro sudu arts stream himino, tai science bai commerce wngkha to kwrwi. Tei satroni tulanai hwnkhe abo science ba commerce khuloknani moton amhai student bo oro kwrwi ta. Omo hai khe nwng wngwi master teacher kongmani onek bar omo hai khe ma da malaikha kwtal montri rok ba chithi IAS rogo abo hai khe chithi swi hoda hoda soda salaikha. Karon teacher kwrwini bagwino ang time to time chini higher authority rok bai kok salaio, bebosta khaidi hinwi. Ar emni to tabuk teacher to joto jaga no short, aboni bisingo nunotomo masa phano tongkhe chwng abono pori rwi mano ba fill up khai mano abo hai, aboni bagwino ang bare bare no chini urdhwton kotripokho ani sai kuchuk jara officer tongnai rok bai malaikha, bishes khe English teacher ni bagwi nai kok rok salaijakha. Tei abono karwi chini motamoti alka teacher rok khe single khe phano tongo, aboni bagwi nai saphano chwng English teacher no priority rwgo. Omo hai neta rok ma montri rok phata phaikhe waisa phano guri guri ma. Karon tabuk jora to kebo phaiya kho, ang to malaiya kho. Hwnkhe election rok bo paimani bisi sampa mane goya kho ba. Kebo to phaiya kho, haiphano chini SMC committee ni jara to gono gono phaio, chwng alochona khaio. Amtwi tangkha borok, borokni je jaga sujok mano aro borok alochona khaio. Sir no khe oroni headmaster? Ni ang oroni headmaster. Chwng tini oro berai naithani je class 12 o khoroksano class khai tongma nukha, abo khe class 12 o khe koijona tong? Khorok bwswk? Chini class 12 o 14 jon student tongo. Hwnkhe thanai 17 tarik se borokno 11 ni result rwjago. 18 tarik ni class wngnani kok tongmani. Hwnkhe kutungni bagwi nai tei Goria puja ni bagwi nai tei school bondo tongo. Tei miyani simi 18 tarik ni class wngnani kok tongmani. Hwnkhe kutungni bagwi nai tei Goria puja ni bagwi nai tei school bondo tongo. Tei miyani simi cholio. Tei boi rokni bagwi bo baksa phaiya kho. Hwnkhe tini aboni bagwi nai phaigar ka chwng sai rohorkha je borok phainai. Hwnkhe phainai phaibo tongo. Kha khaio bwskang rogo teibo student phainai hinwi ebong phabo phai tongo. Hambai.